sakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, mga senior citizen, persons with disability as in Bado sa siyudad kang Naga amay nagpasiring sa mga polling precinct. Mga polling precinct sa Naga bantay sarado kang Naga City Police Office. Solterong nagmumotorsiklo nakabangga sa poste ng ilaw sa Pili Camarines Sur, dead on arrival sa ospital. Makulor asin maugmang intramurals 2023 kang Naga College Foundation matrayumpong natapos. Dios marhay na aldaw. Ako si Antoinette Eduardo ang sa indong tagapaghatod Bareta. Mga senior citizen, persons with disability, asin mga bados, amay nagpasiring sa mga polling precinct kan Naga para makapagboto. Siyudad ni Naga, pilot area kan early voting hours. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Ngunya na barangay asin Sangguniang Kabatan election amay pinagbukasan ang mga polling precinct digdi sa siyudad kang Naga para sa mga senior citizen, PWD, asin mga heavily pregnant women. Sa umpukan ka mga senior citizen na maugmang nag-ierestoryahan pagkatapos sinda magboto sa Santa Cruz Elementary School, inabutan mi si Tatay Jose Manuel Gallinito as si Nanay Nelia Romero. Amay subot sinda nagmata kasubago para amay man magboto. Urog na ta alas 5 subot nin aga pwede na makapagboto ang arog ng senior citizen. Kaibahan ang persons with disability asin mga bados. Ang Naga City ang sarusaduang syudad sa nasyon na pilot area kang early voting hours ngunya na barangay asin SK election. Para kay Tatay Jose Manuel, pabor na pabor siya sa sistemang amay pabutuhon ang arog nindang senior citizen. Para sa kuya, pabor ako. Kung isasabay kami sa regular na na burutuan, sisibutong pa kami intero, dawa nga may priority na ning sibut maggirar, tarayaw ng mga butande. Kaya mapabor-pabor ini sa party ko saka sa munduan ni Mrs. Para man kinanay Nelia Romero, huli tamay sidang nakapagboto, iwas man subot sa heat stroke, urog na tamainit ang panahon kasubagong pagkaaga. Pabor siya na ipasunod na ini sa bilog na nasyon. Ang early voting talagang magayon. Na ako nga sabi ko, mas magayon na implement na sa gabos na munisipyo o city dahil magayon para sa mga senior dahil kung sa ang oras ma-presko pa sa kasarupan ang mga senior baga ng marataamay. Kaya sayang mga katong oras na ma-maximize kang pag-avail ka yung tinataong oportunidad para sa mga senior. Si mga day nakaabot sa alas 5 hasta alas 7 nin aga, nagsabay na sa nasinda sa regular na mga nagboboto. Alagad nasa priority lane man giraray. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, Naga City Police Office todo bantay sa mga polling precinct sa mga eskwelahan kan siyudad ni Naga. Ang detalyes uya sa sakuyang report. Kasabay kan pagruso kan mga botante sa mga eskwelahan sa siyudad ni Naga sa primerong oras kan pagbubukas kan pirilian. Nakadeploy naman ang mga personahe kan Naga City Police Office. Susog kay Police Colonel Nelson Pacalso. Dapat yaon sa nasa perimeter kan polling precincts ang kapulisan asin sunodon ang direktiba kan COMELEC sa Naga City School of Arts and Trades sa barangay Sabang siyudad ni Naga. Nakabantay lang sa gate ang mga personahe kan Naga City Police Office. Siyempre, i-follow nila yung guidance ng COMELEC, huwag silang dito lang sila sa perimeter. Puon kasubang gihastang niya na aldaw, mayo man na irehistrong election-related incident ang Naga City Police Office. Yes, kagabi pa tayo nagmumonitor dyan sa atin. Wala naman tayong at nag-iikot na rin ang ating mga kasamahan. Wala naman tayong na-report na regarding sa kontrabigay. Although may mga nagsasabi pero wala naman. Para sa One Media TV 48 Naga, Antoinette Eduardo, Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, kinumpirmar ni Naga City Police Office City Director Police Colonel Nelson Pacalso na apwera sa pagbantay sa mga botante na nagpasiring sa mga polling precinct, higot man subuot ang sa indang pagmonitor sa mga personang mabalgar kan pinagpapasunod na liquor ban ngunyan nakaaldawan kan eleksyon.
andun pa rin, binabantayan din nila kung mga lasing kasi bawal, mayroon tayong liquor ban ngayon. Sa iba pang bareta, mga botante na yaon sa pila sa oras na alas 3 nin hapon, makakaboto pa, sabi kan COMELEC sa Banwaan in Pili, Camarines Sur. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Hinali ni Atty. Fatima Paniagua kang COMELEC sa Banwaan in Pili, Camarines Sur ang paghandle ka mga botante nayon sa mga eskwelahan na pila ang mga maboto. Susuki Atty. Paniagua, ililista ang mga botante na kapila sa alas 3 nin hapon para sinda makaboto oras na abuton sila ning cut-off. Ang mga maabot pagkatapos kang alas 3 nin hapon dahil nasabot makakaboto. Ang gigibuhon po kayang kang third member at 3 kung may nakapila, magibo po siya ning listing. Na pag 3 PM nakapila duman, halimbawa 20 yan, papabotohan po yan 20 na yan. Pero so mag-abot na duman after 3, syempre may na yan sa lista, din na to ay papabotohon. Ang paghandal ka mga botante na dahil makaboto sa tamang oras ang bako man lang sa mga polling precinct kang Pili, Camarines Sur nangyayari. Kung kaya preparado man subot ang COMELEC kan mga gigibuhon sa arog kaning sitwasyon. So that's normal. So bako man lang po yan for Pili, but sa iba man po na mga lugar, arag man po kayan ang nangyayari. So kaya gaman po nga ni kami dyan yung contingency. Kaya nga ni after 3 pa pwede basta as long as 3 yaon duman at nasa lista ka itong third member. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang bareta, bako lang sa mga eskwelahan igwang bantay ang mga otoridad ngunyan na eleksyon sa barangay asin sanggunian kabataan. Ang mga persona kan Bureau of Fire Protection sa Banwaan kan Pili, Camarines Sur ang nakadeploy sa gilid ka National Highway asin andam na magresponde in kaso igwang rimalaso sa kalabaan kan tinampo kanasabing Banwaan ngunyan na perilian. Sa pagbabalikan Newsbreak, 23 anyos na nagmomotorsiklo, gadan matapos makabangga sa poste nin ilaw sa Pili, Camarines Sur. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan One Media TV 48 Naga, Newsbreak. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Life at home is better with Unlimited. Unlimited fiber all day, day, day. Unlimited entertainment all the way. Unlimited goes for the family. Unlimited cares so the fam's all. Enjoy all these for just 1,399 pesos. Have it all, have it all. Get the PLDT Home Fiber Unli All 1399 today. Apply now and have it all, have it all.
ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, pagkatapos kan kasiributan sa eleksyon, isusunod tulos kan Naga City Police Office ang preparasyon sa pag-obserbar kan undas. Susog kay Police Colonel Nelson Pacalso, City Director kan Naga City Police Office, sa aga tulos magkakaigwasindanin pag-uurulay para pag-andaman ang undas. Kabali digdian paglatag kan mga police stations nin mga police assistance desk sa mga terminal asin mga kampusanto na sakop kan sa indang estasyon. Bukas ang ating on-the preparation, nakalatag na ang ating mga after this, ang election ay yung sa ondas naman. So ang ating personnel ay madadivert sa lahat ng kanilang mga station, mga police assistant desk sa ating terminal at lalong-lalo na sa ating mga cemetery. Sa police report, dead on arrival sa Bicol Medical Center ang 23 anyos na nagmomotorsiklong si Reynaldo Mesa, residente kan poblasyon Mandaon, Masbate, alagad nakaistar ngunyan sa Taguig City matapos na makabangga ang sa iyang minamanehong motorsiklo sa poste nin ilaw sa parte kan Barangay Palestina, Pili, Camarines Sur, kasuudmang Domingo. Pasiring subuot sa syudad ni Naga ang biktima kan mawaranin kontrol sa minamanehong motorsiklo. Mientras tanto, sa Banwaan kan Pili, Camarines Sur, nakapwesto naman sa gilid kan Tinampo, nakahampang kan Pili Public Cemetery ang mga paratinda nin manlain-lain nakakanon para sa mga mabisita sa Camposanto ngunya na undas. Pagkatapos kan eleksyon, digdi naman subot ikokonsentrar kan PNP Pili ang sa indang personnel para imanihara ang trapiko. Sa iba pang bareta, Naga College Foundation Intramurals 2023 matrayumpong natapos. Ang detalye sa report ni campus correspondent Kelly Francisco. Sa huring aldaw na kan NCF Intramurals 2023, tulos ginibo ang awarding ceremony na pinanginotan ni Dr. Nelba Olaso, Vice President for Sports, Arts and Culture, asin Dr. Aida Osea, Vice President for Academic Affairs. Back-to-back champion ang Departamento kan College of Criminal Justice Education sa magkasunod na taon 2022 asin ngunya na taon 2023. Sinundan ini kan College of Health Sciences na nag-first runner-up asin College of Business and Management na nag-ikatulo sa overall tally kan gabos na departamento. It was a relief, sigun sa Governor kan Criminal Justice Education, matapos na sindaang tanghalon bilang back-to-back overall champion na nagkamit ng 375 points sa gabos na categories. Yung una nung hindi pa namin nakukuha yung kampyonato, talaga nakaka-pressure kasi we all know that the criminology, palagi na lang nakukuha ang title ng Intramurals. Kaya talaga nakakaba. Ngayon na nakuha na namin, it was a relief. It was a relief. Yun na lang. Nagpasalamat man si Aljon Pogoy, President kang NCF Central Student Government, sa Organizing Committee kan Intramurals 2023 sa matrayumpong okasyon na ini. I would like to thank all the college departments, the students, the working committees, the sports, who really supported and participated in this very momentous event, the Intramurals 2023. Dakulang pasasalamat man ni Dr. Aida Osea sa mga taong nagtaon ng dedikasyon para sa okasyon na ini. I'm very thankful that we have people who dedicate themselves to the promotion of sports as a healthy competition in our dear NCF. Sa 5 aldaw na okasyon sa Intramurals, eksperyensya asin marahay na pakikiiba ang madadara kan mga estudyanteng nagtaon in honra sa mga departamentong orgulyo na sa indang pinagrepresentar. Para sa One Media TV 48 Naga, Kelly Francisco, Newsbreak. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Daimalingaw na i-follow ang samoyang official Facebook page asin i-hit ang subscribe button kan samoyang official YouTube channel One Media TV 48 Naga. Tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini ang One Media TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibog drug bypass operation.
triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.